So for the to Tamale, I know my name of Toia. Fatalo Fata to Maftame Nia Fiaf, say man. After Yatuna now owner. Ya no Maunuma or Moa. For you to lie Fawina. Faftaine to our Matana Faso Solo Manos. Amen. Since Yaso Sofia Yaole. I won't let you and for to July. Salamona or Lavon Manos. If after you to our Matana Faso Solo Minor. Famano Longa Lotino. Yeah, I tried to roll all the Fawina and Tua. Yeah, go see the few for you all this time to fail. After you pull it to us, I tried to follow what I out. Oinana Famantinoa, the Upusa, Tuna Maya, the Tua, Fayon Tantanoa, Atu, Tato Calesia, Final Fama Lucia, Otato Tanata, the Upo, the Tua. Say, man, la molta to Tusfaitaule, Tusele Calesia, in the Lua Cornito, 2 Corinthians. Tau was full mantas. Hallelujah. Momo Lua Cornitum Tau was full mantas. Na matata to Fatau my fight to more. So out to fight with far. I fight Momo say amen. Fight Momo say amen. Iya. Roma now yo to Musai Tasia Tau Lovalea. Pamelo tu o tatu la uma le lei afia. O le tau o fe ranga I luma o le tua. Amen. O le tau o fe ranga I luma o le tua. The importance of a covenant between you and God. Amen. O le fe ranga o le mea mani lia I tangata to ua. Covenant means an agreement of a contract. Yes, it's something that is guaranteed. It's something that is promised. Amen. Fale tomu tangata malana fenga e fai lisi tangata pe fai le tua. Amen. Hallelujah. Al fenga e fai le tua tangata e lemba fai ona fale tomu le tua. E tomo le fiona le tua tu spaia e balu fenga na fai le tua male tangata. In covenant that God did with men. Balu fenenga. Fenenga mo mua e na fai le fatoanga o etena. Amen. Fenenga no alua e na fai ya atamu maeva. Le fenenga no tolu e na fai la noa le temi fai me o watu le na sala. O tangata luma le tua le na kakala le tua. Ia timunga masawa le olo. Kelo kwesar mole tua, fekule tu ya noa. Ele está cucu se me fa. Amen. Oli sifenga na faya le tua, ma apolamo for me le tua, apolamo olta ma fa tua, fa peio to tena o fa não, fa peio na onde
Whawhenga leo te whita no i ate oi. Whawhenga le na rosia le tua man tangata. Amen. Le tini na whale tō man tangata. Amen. Le tini na whale tō man tangata. Nena tosha uia le tua. Nisi whawhenga le new covenant. Le whawhenga le whaimei. Na wina mai no na tali pele. E malimi mo oe, e malimi mo au. Me tātou moa se mawhitala whaalarata. Yesu Keriso. Hallelujah. Amen. Le tusi la le sa tātou whaitawai. Le tusi la apostolo Paulo le kalesia e Korinto. Amen. E na whaanga e. Pea tātou whanongo e tae au. Whemele a wonga le tua. Le kalesia le Korinto. O le kele i o whawhitau. Tono le kalesia. Amen. Mele a wae e pou e tusi ma whamarosi le kalesia. Awa tele o mea o tutupu tono le kalesia. Nena whai e ma tau whai polo. Whai loa ai le whenenga lea. Le whenenga lea. Le tuu e le tama o na matua. Tuu e teni o na matua. E o mai e tasi la ua. Amen. Whenenga le whai popola. Amen. Le tau o le whenenga. Ale whamai polo tātou whaitawa i whamai o roo manao i o tō ono sai i lo valea raina. Amen. O roo manao i o tō ono sai mai i lo valea raina. E whamai polo i ui lava o au le apostolo i titi. E mata tua atu le. Leo so o Yesu. Aia. Na unaki e polo whamarosi le kalesia. Ela mo ela mo mo fa mai polo awa wo mai nga lofa yati o to ile lofa fa ale tua. Amen. Awa wo mai nga ile lofa yati o to ile lofa fa ale tua. Amen. Ola winga lesi afamtana polo se upula tamai. Awa o fwa. Ole upule o mai e ngā risi o mwinga. Ole fwa. Fwa wha ale tua. Wa mata o na whanongo polo. Wa mata o no ese le kalesia. Ma le whatu o tua. Wa mata no ese le kalesia. Ma le luai o lofa. Le koe kusi e apostolo Paulo. Koe mea apostolo Paulo. Awa o mai le ngā alofa whale tua i ati o tō. Awa o whale tua. O le upula fua. E le leiko le ana. Say amen. Awa whamei le tua. O au o le tua fua. Anke moa le soto ngā whare. Ta au koe wase fulu. Tula whono nana watu e le tua ia mose. E ta watu o nu. Amen. Awa e te whai, mo oe se te pua o tā. O se whātusa, o se mea i le langi i runga. Awa e te ifo i ai, awa fo i te awana i ai, awa i ovara o tua, o le atua fua. O nene o amata na la mona, e Paulo, o amata na whanongo i Paulo, o amata no ese le kalesia Korinto, ma le luai alofa. Amen. Wa mata se ese le kalesia, o le fatu tua, ma le upulea, no to toa e polo le kalesia. E wa mai e ngā, e wa fua. Amen, eu fui a pico, o le fua, e le nei ko le. E le fua le nei le fat, tino mai, falia mai e le tua, me le tua e le sua. Ta watu no nu, o le tua paia, o fo e le tua fua. Amen. Jealousy. One of the writers I read defined the word jealousy: an unhappy feeling wanting to have what someone else had. Jealousy is one of the most powerful, destructive force that can destroy a relationship between a man and a woman. Amen. Between a father and a son. Between a mother and a daughter.
relationship between you and God. Anything that takes place of God, God is a jealous God. Amen. Why? Amen. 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 Sawa. Amen. Hey, yung ali wo over man toros fulu tausala. Lua se fulu man limba. Lua se fulu. Ah, ule ko apa is fulu man limba. Aquilo. Olo fama no sile mo ngali tsara mo ke vai tongo fale. Ever since Okano letu. Amaya sokoa. Família o chamaya tia. É uma letua. A uma lora escolhe sua eu sou ava. Oh, não lembro. Ah, que mina o calo. Sorry. Ele o mina. Que ele mina. I grew up here in Seattle, Washington. Bebeu e para lá em Mexico, Kelly. Amen. Mas vai pegar o quinho ou vai. Aquilo na umosaya pero saya polo. Amen. Umosaya awa ele aso e mai ele tualo tofi. Amen. A Malia o konga o uma fai foi. Malia le kufa awa kufa ko le tua. Amen. Malia ai pe fa pea. Pea o café meluana. Amen. Malia ai. Bawa me te caro le tua. Amen. Tu le tua. If God give you something, He gives you the best. You young men and more young women that don't have husband, that don't have wife, amen, allow the word of God this evening, amen, for you to make the right decision. If that boy can't get a job, fire him. If he can't take care of your parents, fire him. Amen. Get rid of him. That's why. First, he doesn't love you. He doesn't love God. And he also doesn't love your parents. Amen. When was the last time you men have said to your wife, baby, I love you? Even though it's 40 years, when was the last time you said I love you? Amen? So get me a cattle from the room. Baby, I love you from the bottom of my heart. Amen? Amen?
Koe so na me sa kupula benki. On me te mingi I ko inga kamana. E so ku spesifiek. Masi. Masi. Amen. O mo so e o le ni makinga. Sia. O makani wa e kala ho. Amen. Amen. Wa maka mfua. Amen. Ama yo ele ni afia. Ha? Ama yo. Ama yo ma ile ni afia. Amen. Fatama le pole tua, fai voi si fare tu. On est fier for your names. God, renew my love for you and also for my wife and my kids. Amen. My love for fale tua. Amen. Lua. Family Paul. Family. Awa uma ona o fau tane. Yate o tou. Ile tane to atasi. Ina ia o moli yate o tou. Ola pure fi fa foi. Fau tane. Amen. Fau tane. It's like a word engagement. Amen. Amen. Wa mau no lofa. Amen. Power me fa kali yasoya. Say I do. Amen. Polale ubi kausama lua kausama. Wa mau no lofa engagement. Amen. Ele se me corsau suia no lofa. Nena le ko foi la apostolo foi le calesia cornito. Como foi? E fa tani ato oi. E mo fai ono moliatu oi. Ia. Mo moliatu oi. Amen. I know some of us, it ain't normally called engagement. Amen. On engagement. On me le fai mo mo ke no fai boy. O Chicago. Ele o passe engagement. Mas é algo fai boy polo. Amen. Alma cara fai, isso vai fai boy polo. But it's a good ceremony. Amen. I had an engagement with my wife today. Amen. I find my engagement in February Sambo. Kausana ako sa wala. Kasi tinasa mo nga fight poli. Le mo mawele. Tama fale na matinga fale na. Ilo mahana ko. Kausana ako. Eu fui com o irmão Gorolo. Por lá, que ele ocupe água. Ele é por lá. Ele é missing. As causama a cor. Ele é missing ao vili. Se magoa ainda. Ele não tem nem vai ter nem lá. E vili caiu. Vili de uli. Vili de fiaf. A vili é com a missão. Federaia. Amen. Ou não é falar com quem eu vou. Amen. Fau tale. O nene na tau polo. Ile kalesia. E ta pena ina le kalesia. E momo yatu. Ya Yesu Kristo. Amen. Ilo le na. Ila le foi temini. O le na paia. La ta pena ino tato tangata. La saudi o tato tangata. Le temi safio mayai. Faiaba, e se batu, na tolua, tu na tu le na paia. Amen. Ole na paia, na ta pena noe. Ole alo fale tonu, e ta pena le na paia lo olana. Ole alo se e ta pena le na paia oe. E saudi. Amen. Virgin. I want to stop it. I want to let it cool. But if I want, you're going to do. But virgin, it's a girl that never has sex. Ele skinny, ele yama ina no. Ele tabu yama ina. A virgin tabu. Amen. Onena le ko foi polo le calesia. Esa ui oi mau. Oi mau le tabu. A fio mai Yesu. E tu na tu tabu.
Tato watu yumo le tua. Wafai le tua. Wao na watangata sa. Nati whaana mo ina o tato sa. Amen. Unele na fai le apostolo polo wa. Wafalo mo ko. Wesele Yesu. Wesele nana. Na falo mo itangata le kalesia le konditori. And I'm not going to go. It's not only to tell Paul, or I'm out, the take your faith for Paul, or the Atalia, or the Torah of my Yesu, and Batu de Calesia, or I'm out in Calesia. Well, it was so winner, the top to my mamma. Now we made it near fifth. Where's sound? If I made it out, I find out what they are so limited. Oh, yeah, 2 million. 2 months a year. 2 months a year on the time. Let me tell you, you may tell me for the time. Young people, we are in the end times. Get ready. Get ready for the second coming of our Lord Jesus Christ. Amen. The question is, are you ready? Am I ready? Amen. Sometimes God takes us through mountains. Amen. He tell me for how we are there to our tattoo to not say no. He foi manu. Atuatu. Olo yeye lo fasi sili ole tua. Wo man saunia mo oi mo a. Ele via. Tato I fo matsalo. Le tuolo mato tama. Uma mato falo lo ku fawi. Ana le mai oi lo mato tama. Afa yeste una lita lo. Se tasi lo na mia to fausia. To fire since ferrenga fold. Tapenaitu. Molo toy fi mai letu. Ana le mai oil matu. Ono swa for Yesu. Amen. Ma metatu lai meluma.